ရမ်းမိုက်တယ် That's cool That's cool ဒီကိုလာ Come here Come here Come here ဒီမှာ Over here Over here တိတ်တိတ်နေပါ Be quiet Be quiet ဒီကနေစောင့်ပါ Wait here Wait here Wait here ရပါတယ်ကိစ္စမရှိပါဘူး Never mind Never mind Never mind ကျွန်တော်ကိုကတိပေးပါ Promise me Promise me Promise me အတိအကျမရှိဘူး Not exactly Not exactly Not exactly အရှင်နေအရပဲ It depends It depends မဆိုးပါဘူး Not bad Not bad Not bad ပတ်စံစုတယ် Save money Save money Save money ဘာမှမထားခင်နဲ့ Leave nothing Leave nothing Leave nothing ဘလောက်ဝဲလဲ How far How far How far ဘလောက်ကြာမှာလဲ How long How long How long ကောင်းတယ်တော်တယ် Good job Good job Good job အပြင်ထွက်ပါ Get outside Get outside အဲ့ဒီနောက်တော့ After that After that After that နှုတ်ဆက်လိုက်ပါအောင် Say goodbye Say goodbye Say goodbye ဂရုစိုက်ပြီးနားထောင်ပါ Listen carefully Listen carefully ဟိုမှာပါ Over there Over there Over there မင်းနောက်မှာ Behind you Behind you Behind you ဆက်ပြောဆက်လုပ်ပါ Go ahead Go ahead Go ahead ဒီနားလေးတင် Just here Just here Just here ရိုးသားပါ Be honest Be honest Be honest ငါကိုခွင့်လွှတ်ပါ Forgive me Forgive me Forgive me အကုန်စားတယ် Eat up Eat up Eat up ဖြည်းဖြည်းပြောပါ Speak slowly Speak slowly Speak slowly သတိထား Watch out Watch out အိမ်ပြန်တော့ Go home Go home နောက်ဆုတ်ပါ Get back
get back, get back ဆုံးဖြတ်ချက်ချသည် make decision, make decision, make decision ပြီးဆုံးသွားပြီ it's over, it's over ဘယ်လောက်လဲ how much, how much, how much အပြင်ကနေစောင့်ပါ wait outside, wait outside, wait outside နောက်တစ်ခုနောက်တစ်ယောက် next one, next one, next one ကောင်းပါပြီ all right, all right ပျော်ရွှင်ပါစေ be happy, be happy, be happy မင်းကိုမင်းပျော်ပျော်နေပါ enjoy yourself, enjoy yourself, enjoy yourself မနေ့စာစားတယ် have breakfast, have breakfast, have breakfast ရပါတယ်ကိစ္စမရှိပါဘူး no problem, no problem, no problem စမ်းလုပ်ကြည့်ပါ try it, try it, try it အရန်စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ် very interesting, very interesting, very interesting ဒီလိုပါပဲကွာ so so, so so, so so တစ်စိတ်လောက်ပါခင်ဗျာ excuse me, excuse me မြန်မြန်လုပ်ပါ hurry up, hurry up, hurry up ဝင်လာပါ coming, coming ပွင့်ပွင့်လင်းလင်းပြောပါ speak frankly, speak frankly ခါတိုင်းလိုပဲ as usual, as usual တည်တည်ချာချာစဉ်းစားပါ think twice, think twice, think twice ခွင့်ယူတယ် take leave, take leave, take leave